Diyos maray na hapon po mga tugang, maluhod po kita para sa oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na hapon, sa Indo mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Borja family, Agnes M. Añonuevo and family, Alvin C. Orozco family, Shaira May Bogador. Pasasalamat for all the blessing, dulot ni Edith Catolico and family. Pasasalamat man, dulot kan Mendoza family. Special na kagadan, dulot ni Judy Olikino, Arnel and Lorica family. For special na kagadan for board exam in psychometrician, dulot ni Cyril Ann Tumbaga. Special na kagadan man, dulot kan Mendoza family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Elias, dulot kan Broncano family, Alfeo Sr., Leticia, dulot kan De La Torre family, Ruth Carmen, dulot kan Buban family, Ubaldo Jr., dulot ni Judy Olikino, Nora, Elias, Josefa, Feliciano, Shelo, Maria, dulot ni Patricia D., Valentina, dulot kan Malvar family, Elvira, dulot kan Nolsol family, Siching, Luciana, dulot ni Alvin C., Corazon, dulot ni Reggie Balingasa, Alicia, dulot ni Emily Tolosa, Eduardo, Angel, Ricarda, Herminia, Alfonso, Teresa, Jesus J., Erwin, Efren, Anita, Melanio, dulot kan Mendoza family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon.
Sangaran ka Ama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan, Isu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, simbagi sumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang tans na mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko din makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, sa kagurang ng Diyos. Mayarak man lagod sa to, ang Diyos na makakaman, sin ba kapatawadan sa taong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kurangan, mahirapan, kakurangan, mahirapan, Kristo, mahirapan, Kristo, mahirapan, kakurangan, mahirapan, kakurangan, mahirapan. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita, Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos, sintunay, tuguti kami hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring na pinapagkanigo mong mag-erok. Uli ka sa Kristo kagurang naniyamo sa imong aki, kiba mong nababuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. An enot na babasahon, minatukdo sa to na ang Diyos, padagos na minaantabay sa satong mga pagpili, ninhulita aram niya ang mga intensyon kan lambang puso. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak.
Kun buot mo, pwede mong utubon ang mga kabuotanin kagurangnan. Pwede kang maging maimbod sa iya o dai. Ibinugtak niya sa atubang mo ang kalayo asin tubig. Unata ang sa imong kamot, asin kuha ang mauton mo. Igwa ka nin pagpipilian, buhay o kagadanan. Mapapasa mo ang arinman na pilion mo. Dakula ang kadunongan nin kagurangnan. Mapangyari siya asin nahihiling niya ang gabos. Aram niya ang gabos na ginigibo nin sarong tawo. Asin inaataman niya, itong may mga pagkatakot sa iya. Dai pananggad siya nagbuot sa kiisay man, na maging maraot, o nagtugot sa kiisay man na magkasala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga tawong ang buhay mayo nin karatan, na naglalakaw sosog sa katugunan nin kagurangnan. Paladan ang mga tawong nag-uutob kan sa iyang mga kabuotan, na nagkukuyog sa iya sa bilog nindang puso. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Itinao mo sa mo ang sa imong mga tugon kagurangnan, asin pinagbuotan na maimbod niya mong kuyugon iyan. Linalaom ko na magiging maimbod ako sa pag-utob kan sa imong mga katukduan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Maging marahay kasako na sa imong surugoon. Tanganing mabuhay ako asin magkuyog kan sa imong tataramon. Buksan mo ang sakong mga mata. Tanganing mahiling ko ang mga makangangalas na katotoohan sa imong katugunan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdom sa sato na ang kadunongan ni Diyos misteryoso asin mas hararom kisa kadunongan kan kinaban. Asin ang misteryo na ini matatawan nin linaw sa paagi kan tabang nin Espiritu Santo. Hinanyogon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, alagad sa mga tawong pusog ang pagtubod. Nagtutukdo ako ning kadunongan. Alagad, ang kadunongan na iyan, bakong gikan sa panahon na ini. O sa mga namamayo kang kinaban na ini, na mga minaagi sana. Ang kadunongan na ipinaguhulit ko, iyo ang hilom na kadunongan ng Diyos, na itinago, alagad, itinagaman niya para sa satong kamurawayan, bago palalangon ang kinaban. Mayo maski saro sa mga namamayo kan panahon na ini, ang nakasabot kan kadunongan na iyan. Takon aram ninda iyan, day kutaan na ninda ipinako sa krus ang kagurangnan nin kamurawayan. Alagad siring sa nasusurat, anda ipalamang nahihiling, una dangog nin tawo, anda ipalamang naisip kan tawo na pwedeng mangyari. Iyuan inandam nin Diyos para sa mga namumuot sa iya. Alagad ipinahayag niya sa to, alagad ipinahayag sa to nin Diyos an sa iyang misteryo, sa paagi kan sa iyang espiritu. Huli ta ang espiritu, iyo ang nagsisiyasat kan gabos, maski pa kan hararom na katuyuhan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Day ka mo maghuna na nagdidi ako tanganing haleon o halean in halagaan katugunan ni Moises o an katugduan kan mga propeta. Nagdigdi ako tanganing mautubian. Sa katotohan, sinasabihan ko kamo, mawara man ang langit asin ang daga, alaga day mawawara. Mawawaraan in halaga maski ang pinakasadit na detalye o punto kan katugunan. Sagod na mautob ang gabos, kaya ang maglapas dawa kan pinakasadit na kabtang sa mga tugon asin magtukdo. Kan paglapas kayan, ibibilang sa pinakasadit sa kahadian ng langit. Alagad ang mag-utob kan katugunan asin magtukdo kayan, kabilang nadakula sa kahadian ng langit. Pulita sinasabihan ko kamo na kunan sa indong katanosan, dai lumampas sa katanosan kan mga paratukdo kan katugunan, asin kan mga pariseo, dai kamo makakalaog sa kahadian ng langit. Nadagog nindo itinukdo kay to sa mga tao, dai ka magadan, an sa isay man na makagadan, hukuman. Alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo, an maanggot sa sayang tugang, na mayo nin daylan, hukuman. An mag-insulto sa iyang tugang, dadarahon sa konseho. An magsabing mayo kang pakinabang, iuhulog sa impyerno. Kaya kung madara ka nin dolot sa altar, dangan marumduman mo na anggot sa iman sa imong tugang. Iwalat mo na ang dolot sa tubang kan altar, dangan makiulian sa iya. Saka ka magbalik, tanganing magdolot sa Diyos. Kung may tawong masaangat ning kaso tumang sa imo asin dinadara ka sa husgado, makiariglo ka sa iya, mantang igwa pa nin oras, bago ka mo umabot sa husgado, takundai itataw kanya sa hukom na iyo an mataw sa imo sa pulis, na malawg sa imo sa bilangguan. Sa katotohan, sinasabihan ta ka, dahil ka makakaluwas diyan. Sagod na dahil mo mabayadan ang huring sintabo kan multa. Nadagog nindo, itinukdo sa indo, dahil ka magdurog sa bako mong agum, alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo, an maghiling sa sarong babae na may pagmaawot na durugan siya, nakakasalak na nin panambay. Kaya kung ang too mong mata na nagiging dahilan kan pagkakasala mo, hulwat ayan, asin tapukan, mas maray pang mawaranin sarong kabdang an sa imong hawak, ki kan itapok sa bilog, ang bilog mong hawak sa impyerno, kunan to mong kamot, ang nagiging dahilan kan pagkakasala mo, putulayan at asin tapukan. Mas maray pang mawaranin sarong kabdangan sa imong hawak, ki sa itapok ang bilog mong hawak sa impyerno. Itinukdo man kay to, ang sa isay man na magsabi o magsuway sa iyang agum, dapat tawan sa iya kan kasuratan nin pakisuhay. Alagad mo niyan, sinasabihan ko kamo, kung suhayan kan lalaki na agum niya, dai man nagsasambay, nagkakasala, hulitas siya ang nagsubol sa iya sa adulteryo. Kung ang magpaagom man giraray, ang lalaking minaagom sa iya, nagkakasala man in adulteryo. Nadangog manindo na itinugdo sa mga tao kay to, dahil mo ipagsudyaan sa imong panuga, kundi utubon mo ang sinumpaan mo sa kagurangnan. Alagad mo niyan, sinasabihan ko kamo na dahil kamo magsumpa kung nanunuga kamo, dahil kamo magsabing saksi ko ang langit, tayan ang trono ng Diyos, o saksi ko ang daga, tayan ang tungtungan kan sa iyang mga bitis, dahil kamo magsabi, saksi ko ang Jerusalem, tayan ang syudad kan dakulang hadi, dahil man kamo magsabi,
maski napugutan ako, hulita, maski ang sarong buhok, dahil nindo magigibong puti o itom. Sabiyon sa nanindo, iyo o dai, an arin mo na idagdag nindo, kaini gikan sa maraot. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Igarong mga kapulan sa simbahan. Ano yan, Valentine, Christmas, o ano? O, Valentine da. Alabaw na ang Ebanghelyo, alagad, simple man sadang paliwanag kay ni, na kita maging dalisay sa tuyang pag-isip, sa tuyang puso, sa tuyang mga kamaubutan. Tayo yan ang pigasabi kan, pigalian kaining mga tataramon ini o ang kanakaaging Domingo o so mga paladan, blessed are they, mga paladan ang mga mayrakon, nagtatangis, para patuninong, etc. etc. Ngayon, pigdidetalye na kang kagurangnan kung paano ini magigikitang paladan sa paagi ng sakripisyo, paagi ng dalisay na puso as iniisip. Enot, ang dalisay na puso as iniisip. Paano po nagkakaigo kita kayan? Minsan, sa mga ginigibot pagtaram, pagibo, pag-isip, pero minang may halo. May dikit ng malisya. Kaya ba ko nandalisay? Ikaw na po ni pigapod na agenda. Araw ng kay di, matabang ngaya ako, pero ngaya may dapat ngayon, mako ako ngaya ako dyan. O kaya ma-donate nga ako, araw kay ini, araw kaan. Pero ngaya, dapat tawan mangya ako ni Lord kang araw kay ni, araw kaan. So, we are setting the conditions. Samantalang ang Diyos nagtatao sa tuya, dahil mga nagbibilang ang Diyos. Pati nga kita nagkakasala, na yung simbagta sa iyang karahayan. Dahil man mga nag-ihigante ang Diyos. Dahil ka ngaya, dahil ka nagsimba, at siya ngaya, paora ng takangayanin kalayo. Dahil man pa ang pigigibok ang Diyos. Huli nga rita siya, panooning karahayan, huli nga rita siya, dalisay ang puso, at sin man, nagtatao, maski daing balos. So that's the first point. Magigibot maaarog ang kagurangnan, kung pagbunyag sa to, pagkumpil, siniba pang mga sakramento, luway-luway ta ining pigpa-practice sa buhay ta. Minsan, ang kapitbahay, ang neighbor, iba ang mga nadadangog, sa mga kamudahan, sa mga kasinungalingan, iyo man ang nasasagap kang aki. Pero kung ang nanay at tatay, tatao po na magsabi o mag-erase, mag-ataman sa mga aki, susog sa katukduan ng Kristo, may mga times bang po baga na matasabihan man so aki, nasala ito, ini ang tama. Because we are teachers, mga magurang, mga bossing, supervisor, o saysay pa man, no? Tabako man sa dang mga teachers ang nagtutukdo kan tama o sala. All of us, actually. Kaya inakot ang mga Kristano, kita magiging paratukdo. Pero kung kita mismo day aram ang tama asin sala, ano yung tutukdo ta? Ang kadalisayan kang puso, the purity of our souls, of our intentions, importante yun po. Sabi baga, maski sa dayoton sa nang ginibo mo, kunyaon man ang holiness, cleanliness, kan sa tuyang ginigibo, aakoon po kan mahal na Diyos. Another way of saying na ang tao may malinig na puso, malinig na isip, iyo po na ansay mong gigibuhon, inaatang mo sa Diyos.
Kaya baga nabanggit sa Ebanghelyo, kung ika ngayon madulot sa altar, kung ano man iyan, naramdaman mo may dagit sa iyo mo, o dahil mo pinatawad, wala taang atang, magdumango na sa imong kadagit. Ninulit ang pag-atang mo po, bako sa na pong ginatang ang pigtatao mo, but yourself. So dagit na daradara mo, mawawara po ang value kang atang. You do not give to God your vengeful heart. O ang daradara mo ang malisya, daradara mo ang karigsukan kang puso, ta gusto mong maghiganti, o gusto mong makabalos sa imong kadagit. Tano taday mo pigpapatawad? Siguro gusto mong magbalos. So, ining mga katungdan ni Kristo, sa ining pag kurupurop sa puso ta, pero ining pagkurupurop, kung dibidta si Kristo, ta kung bidbidta siya, halion ta iyan na mga lamat sa buhay ta. Kaya baga si Kristo, nag-aako kang krus, tanganing auto man lugod, yung pagtios niya, maka ano sa tuya, maka lakop o maka-pervade, makasarumsum, and burn our anger or any form of bad intention. Tanganing ang dugo na pinabulos ni Kristo, ang pait na naramdaman niya kan siya magpaasan kang krus asin magadan. Sana po iyan ang nagtutunaw kang mga niya o nakarigsukan sa mga puso ta asin mga isip. Ikadua, ang paglingkod sa Diyos, day po pigmemenos. Day dapat kita makontento sa okay na yan, tama na yan, pwede na yan. So, kwento baga ni Jesus kan byuda, kasusog kay Kristo, itinao ang gabos, tayuan sa iyang kinabubuhay. Tinao niya natatara niyang sintabo. Kaya, susog sa kagurangnan, she was justified in giving himself to God. So, paano ba kita nagtatao? Paano kita nagtatabang? May sukol, may measure. Okay na ini, tama na ini. Ganon din naman yung nagkaklaseng estudyante. Tama na nga yan. Maduma na kita sa mall, magsinin na kita. Kauto nang sa barkada, di ba? Kung araw kaya ng patakaran natin, bako man si Kristo ang katuyang sinusunod, kundi sukinaban. Sukinaban na habo, mapudusan kang dugo ni Kristo. Ili nga ang Batang Quiapo. Takulod na nag-iiriling, kaya pera ng taon. Pero, anong mensahe? Patayin mo ang kapo mo? Violence? Noon time? Niya ko ng mga aki naghihiling. It's not a good show. Pero maugmaon si Coco Martin, madami daw na nagkilik. Pero every time I watch it, gusto ko na magiling kang news, nandun pa. Sige, matsa ang karadanan, di ba? Magkakapamilya pa. So yan pala ng magayon na show. We glory in killing one another, no? Kaya every day sa news, may linoko, may sinagasaan, lahat po ganyan. Siguro dahil na kita nagkapangadji,
Tanganing mapabutian sa tuyang banwa, sa tuyang kinaban. Okay na sa naso, magtatrabaho man niya, Father, nag-eskwela ng maray. Yan na nga, puro na nga, minimum, maka-cross na nga, sign of the cross, pwede nang matulog. Pero pwede naman mag-Santo Rosario. Diba? Tinitipid na natin ang Diyos. Abo na natin na tawan ang maninigo para sa iya. Tagong minsan, tigtataon pa takuning kondisyon. Oo. Mag-ibong ay akong nobena, siyam na aldawan, Lord. Mahirap yung gawin, siyam na aldaw, nobena. Pero yung man ngayon yung pigahagad ko. Number 1, number 2, number 3. No? Diba? So, mapipilitan si Lord na ibigay. Kasi may bayad yung bawat nobena. Mga tugang, ang pag sa Diyos, sabi nga ni, para sa Diyos, bako para sa to. Inuton ang saing kadean, asin ang sa imong mga pangangaipo, di malilingawan. Pero kung ininot mo ang sa imong sadiri, huwag mo nang isipin, ibibigay sa iyo ng Diyos ang hinihingi mo. Sapagkat ang pagkabanalan, pigiinot ang Diyos. Ang kadaysayan kang puso, pigiinot ang Diyos. Ang pagiging mapagpatawad, mapagmahal, especially Valentine's Day, iniisip ang Diyos. Hindi ang pagsamantala sa kapwa. Hindi ang pagsamantala sa namumutan mo. Namumutan mo na nga, sinasamantalan mo pa. Paano matasabing true love iyan? At ang huli siguro, mga tugang, ang paglingkod sa Diyos, alalahanin man tang Espiritu kang ginagawa natin. Espiritu, bot sabiyon, halimbawa, saro kang public servant. Aroal daw, pag tapos kang opisina, may dala-dala kang isang coupon ban. Next day, coupon ban. Hanggang nakabuo ka na ng isang rim, no? Siguro, katapos ng isang buwan. So, paano yan? Naglilingkod ka nga, pero may paipit ka, no? Meron kang dinadala. Hindi mo dapat gawin. Pero sabihin mo lang, coupon ban lang naman yun, Father. Ang pagnakaw, kahit isa, kahit maliit, na hindi sa'yo, pagnakaw po yun. At ang malaki, nagsisimula sa maliit. So, mga tugang, ang Espiritu, ikaw pa nga ni Jesus, nag-sakripisyo dapat. Ito na ngaya, tinao mo ngaya sa makilimawas 50, pwede mo namang gawing 1 million. Di ba? Bakit tinitipid mo? Pag ganun ang pagbigay ta, dahil po ang Espiritu ng Diyos, dahil tinao ni Kristo. Kasi tayo pa rin ang nasusunod. Pero kung ang tawong libre, ang tawong malaya, nasusunod po ang puso. Nang ginagawa mo naman iyon para sa Panginoon, di ba? Bakit mo titipirin? Pero kung gusto mong magbibigay sa iyo yung iba, gusto mo marami. Pero ikaw hindi. So you're changing this standard. Pero ba dapat hindi mahirapan? Si Kristo pero mang standard. Kasi siya naman ang nag-uutos sa atin. No? Kaya po, ang daming commandments, parang Senado, ang daming bills, batas, hindi naman natin tinutupad. Kaya siguro, sa pagiging Kristiyano, ano ba yung Christ doon sa salitang Kristiyano? Magalaga ba yun o hindi? Kung magalaga yun,
dapat hindi maalis. Kasi ang papel lang natin doon, yung Iano, Kristiyano. Yun lang, Iano lang tayo eh. Nang ibig sabihin daw, pag inalis mo yung Christ, natira I-A-N. I am nothing. Pag wala si Kristo. Kaya po, sabi ni Jesus dito, tingnan naman natin ang kasalanan. Ano bang mga sirkumstansya? Kasi paulit-ulit mong nilalabag ang utos ko. Sometimes, mga kaibigan, di man taman pigosi sa iyong pagkasala. Ano ang ibig kong sabihin? Bago na-commit ang kasalanan, ano nangyari? Circumstances, okasyon. Paano nga Father? Duman nga ako doon sa kapitbahay. Nakita ko ngayang sexy, pero may ngayang nandoon. Kalahati na lang yung damit. Kaya sino ba naman yung di matutokso? So anong sabi ni Jesus? Di ka na mag-agi duman sa daan na yon. Maglihis ka na. Di ba sabi pa ni Jesus, kung ang kamot mo iyo ang nagdadala sa mo sa kasalanan, mahilig kang magparakapot-kapot kung ano, putula. O kaya yung mata. Pag yung mata mo, gusto mo palagi makakita ng kasalan o ng anoan, tukso, halia ang mata. So di ba napaka-radical ang gusto ni Jesus? Kung magsunod, bako na kung ano ang ginagawa pa. Di ba? O, kung pag ayaw na ng asawa, hiwalayan. Pag didiborsyo, sa palagay mo ba yung susunod mong asawa, mamahalin mo? Na hindi mo nga nakaya yung una? Ask yourself, sino bang minamahal mo? Mahal mo bang sarili mo? So either yourself or other. Bako man dapat yan ang mahalin. Ang mamahalin mo si Diyos, si Kristo. Kasi siya ang nagbigay sa iyo ng lakas para magmahal. Kaya kung pagmamahal natin, di pa rin based sa ating sinusundan ay si Kristo, hindi pa po yun tunay na pagmamahal. Hindi ka pa makakapagsabing, mahal kita, happy Valentine, kung utik-utik man sa sabi mo. Sana mga tugang, ang pagsalita, ang paggawa, at lahat ng namumula po sa tuyang sarili. Gibunta na pong maray, gibunta ng pure, gibunta ng walang bahid ng malisya. Kasi, yung mansa ng paagi, tanganing masabit ang nagsusunod kita sa kagurangnan. O handa kitang magsakripisyo dahil sa Kanya. Pero kung palaging may rason, palaging may justification, so ibig mo sabihin, habo mong magikang mabuti, puro, parang bitsin, o asin. Kundi, yaon po baga ang ano sa puso ta. If you truly give your heart, bako po yan papunta sa diri mo. Sana ang mga salitang ganyan na love kita, forever, whatever, etc. Talaga pong tunay na pigsasabi ta. Sanay na kita pero may mag-utik eh. Sanay na pero magsinungaling. As if that is the truth. Kaya, pero kung hinahanap ta ang truth, katotohanan, niyaon po si Jesus. Ang puso niya, ang totoo. Kaya gusto niya kitang magsunod sa iya para dalhin kita sa puro at dalisay na buhay. God bless us. Magtindog na ipayagtaan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakaman, kagibo kan langit, sin kandaga. Ang Asin- kapos na ihiling, Asin sin na nahihiling,
Sinasarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki ka Diyos, asinamod gikan sa Ama, bago kagabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya halit sa kalangitan, asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtarang sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin sa pagpatawad nin mga kasailan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Kami binin banwaan, may pagsarigi, itaas niya aton sa tong puso sa Dios sa pagiya, na nagiya sa to sa pagbasa kan Biblia para sa hararom na pakasabot kan sa iyang mga tugon, simbag sa lambang kagadan, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing hulikan sa indang pagtukdo asin paghulit, ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, mag-agyat sa to na magsunod sa mamumuto na paagi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing dain niya to pagpatawan ang mga hobenes, nin kagabatan na kita mismo habong magpaasan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos makamate kan Diyos no na pagkamuot sa saindang pag-iribahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, magkusog ang buot asin maranga kan mga tataramon asin mga gibo, nin mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod, nagadana, mag-ugma sa katoninongan asin kagayagayahan sa kahadean ka Diyos, ipamibi niya to sa Kagurang kagurangnan. na ninanyugan sa mong pamibi. Amang makakaman sa God paman, paliwanagin sa mong buhay, kan sa imong tugon, sin pagkamot. Sinantabayi kami sa tamang dalan, pasiring sa imong kahadean, nuligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kan Eucharistia. Pamibig ka mga tugang tangaling sa kon sa indong atang mga kumanlugod kan Diyos amang makakaman. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, ining pagdolot, maglinig asin, magbago sa mo, dangan maging burabod, nin kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanaw sa nakakaligtas, danay sa minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanaday kasagkoran, hulita, minsan ngani, dahi mo kaipuhanan sa mong pag-umaw. Balaog mo man giraray na magpahayag kami nin utang na buot, minsan mayong nadadagdag sa imo, ansa mo mga pagharubay, uswag kami sagod sa kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, kaya kaibakan mga koro nin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Diyos nin mga upo, ang langit asin daga, panukan sa iyo, ang marawaya. Hosana sa kaitasan, pagalan ang minaliti sa man, ang kagurangnan, hosana sa kaitasan. Kagurang nani kanagadan banal, borabo din gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mo ang kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay. Asin magpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos na sabi, magako kamo kabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhaya magkangkalis sing girari na pagpasalamat sa imo itinaw sa iya mga disipulos nan sabi, magako kamo kabos asin maginom kay ni. Tayo na ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Pamaretan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, pinapahayag sa kot na kaya kami nagruroon namang sa iyong pagagadaan, sin magabuhay liwat, ang dudolot sa iyong magurangdan, kining tinapay nin buhay, sing kaligtasan, nagpapasalamat. Tapi na pagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo, sin nagigimahera kami na nagaarang, na kaming nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garong duma kagurangdan, sa imong simbahan nakalakop sa bilang kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bagan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero, si Ringman, garamdama sa imong pagkaherak,
Ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog ng mga pinapamibi sa misang ini, ginigirumdom, asin ang kabos, nagadaan, dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami kabos, namibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kan China, asin kabos na santos, kahit pa nakapagayagaya sa imo. Huwag ka kong maging kairas kan buhay ni daing kasagkoran, mag-umawas in pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukuan ka mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod ka ang Diyos na hunang kaugalian nang ngangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yan kasalagi, pabanalo ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, an sa mong kakanon sa arualda, itao mo sa muyang unyan, asin turadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa luyan. Asinare kami pagkaraas sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging daray na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan magwang paglao, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangdan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo, hare pagalingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin, papakani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan at sin pagkamat ng kagurangdan mapas sa Indo, sa Asin- paman, Asin sa imong espiritu. turugang ki Kristo, magpatinawan kamo, kantandaan ng katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang ngayon sa tunggagurang sa Kristo, nagtugon sa to, namamuot, maglingkod sa lambang saro, sa buong puso, buong kadalisayan, buong espiritu. Ulit siyang kodero kan Diyos, sagpaparang ang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang ngawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin samong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdo kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto, ngunyan asin sagkod paman, patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo, huli kig Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación,
San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, matukaw po. Mamibig kita. Kagurangdan kami nagkakan kan mga langit no nakakanon, namimibi, inadanay kaming magmaawat kainiman sana. Nauli kayan kami tunay na nabubuhay, uli kay Kristo sa mong kagurangdan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipo niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 37,984 pesos asin 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ni misa, nag-abot po sa 4,387 pesos asin 70 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,667 pesos asin 80 centavos. Pinapaisip po na sa Pebrero 17, aldaw nin Martes, sa tuya pong isa-celebrar sa satuyang parokya ang Chinese New Year sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Ang satuyang celebrante iyo po si Reverendo Padre Siddhartha B. Chong. Iniimbitaran po kamo na mag-atendir ka na sabing aktibidad. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo ang mga minasunod, 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous na tig 1,000 pesos, apat na 500 pesos, Regianan 2,000 pesos, Kayla Marie Hernandez and family 1,000 pesos, Angeli 500 pesos, Risa 500 pesos, Diyos mabalos po. Tinog na po kita sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Kan mga pamibi intercession sa Nudas Tadeo, si Maria na ning kaligtasan. Kamo asin sa mga sa buhay bendisyonan ang punon sa ngarang ka nama sinaki sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa mga dalaning kinaan, si Jesus naroon sa mga katauhan, marayong haraniman, paduan banwa